Hello dalrok dipor kaham jatanano hingke haino halam soganarokno ani kotan video hingke tinini on video no bo norok pilani sim paithak jora analogirui naitongdi tini tam khai norokno phunugui tongano hingke naitongdi norok sak an video no mosoyok mani maise paijarap diponi kakam mosing pajar aske yok hanai di mukti mukti sida markha kolmo basing na salap perka tang maise pai he luto ka yok mani he itu Giang tabung nanti poni mairo akorok sai payu genor no punuk tong mani yango mastung bazar zaman ta kakmo ke amun punuk tong ta se ki sa se asa ke yokha sailap kori mukti makta phebe ke dam phano ge apno mai samani res ro khaya koi te se tongai nara koi malaysia wana ke sarika hamjo tonano tabuk giang no ganti phajak mamu songnani hninei tini saltang sani songnai onno jaga kisa thangna nangmani bagui ke nai tongdi norok no bang phunugui mankha hingke ba phunugui tongana hingke ang tini tam songna nai hingke yang khaklo ribi khera jak thogri sanai tam bai sanai hingke akran bai sanai bono hingke berma rok akran rok moso pias bebang suirai akunya jak tabuk ang sombar nai ani karayo thokbo rijak geba tungui tongkha tabuk sombar nai ta hingke nai tongdi sombar rok rigna ang hingke thaisingon thok tungjak gobang sombari rekha hingke norokno phunugui malia sasungni bagui video khaito gela asuk geba gang leri bo tongo hingke ba phunugjak le norokno hingke abono ta norokno tai phunugui mankha hingke bang phunugui tongano nai tongdi sanja kaham jotono hingke tini bochung haino haitai sa pana thangmani hinui reding laijak hingke kaiki songno phaijak ta kagui bekinui jengko to reding jak hingke borokno nasingui tongo hingke taisi tangkha thangnai sinai taisang hingke nai tongdi norokno phunugui mankha phunugano miani video hingke to adang madang haisingui thangsigo tamba hingke time korini bagui ang phat paima thangabla hingke norokno phunugui manliya nogo tongphuru hingke ar thangui bo bong parao karing koribla hingke ando kudra rok ungjak hingke ba phunugui manliya aro baki video khaina bahai diba hingke phunugui manliya hingke abono tabuk panda thangna ta tini bo phunugui mankha ba norokno phunugui mani hingke ba norok nugula hingke abono nai tongdi norok norokno phunugui mankha hingke ang phunugan ta sap kanai bo hingke tabuk hingke nogos paipekha pandani hingke tiro akorok tukui nepekha hingke tabuk horni maisa nai ta hingke maisa bai norok bai taisa malaysia wana nai tongdi norok paithak jora ani video no hingke abono ta tang maisa gana pandao thangpro phunugui simanliya tambagai hingke abo beskango ang sungui thansung hingke phunugui manliya ta video khai manliya hingke gan bo tangsa sarjak chung leri thangabla panda thangmani hingke phunugui manliya ta hingke khana kisa panda thangna himui tongo semia kupuma ke bahai no thangna tongnai tongo hingke thangka hingke ba norokno phunugana ta nai tongdi norok joya sakan video no hello dalrok good morning jotono hingke tabuk hingke to ang tei rok tukui nepekha norokno mia sajak tini panda thangnai hinui hingke tabuk funghon thangnai bla hingke tui rok tukui paikha hingke tak ready rok nganai ta ready ongui pai norok bai malaysia wano leri tongbla aboni bagai hingke tabuk hingke ang ready rok ongui paikha aro kaigi songnogo hingke bo payakbla hingke ang bo paisani video rok khai tongkha ta hingke ani bo to bwkhani rok thika je hingke ang teisa bwkhani rok khalina gana ta hingke thangpro norok bai malaysia nai ta hingke chin gari rok phai tongbla leri aboni bagai ang bwkhani rok kisa thikaina gana hingke thangpro norok bai malaysia nai ta hingke chung tabuk hingke thangnai tongkha hingke bo jaga thangnai abdo norokno sajaigo bwrui rokni hulde prayer tongo do tini langma mothao hingke chung thangnai tongo ta hingke abono sap thang norokno phunugan nai tongdo yango ani bwskango borok kwbangma tongo iko kaiki song borok 4 jon ang masa hingke chung khorokba hingke chini motham dikon masa tongo ta hingke chung khorok dok wngkha ta
tabuk hingke chong sokpai yakui dilgat rok khai se motha bisingo habinai kaisa panda pais thangka welcome service ta lamsokmani panda hingke tabuk hingke khulumani panda chengnani bagui chini khumlung circle ni koya rok rwchapui tongo hingke borok rwchapmani yagolo no mane rwchapmani pore hingke chengsinai ta amhai hingke norok borok rwchapmani kisa khnai naisidi Camera frame durung tongo. Tabuk hingke chong worship rok pai maya korok sai pai nai res khalelai tongta satung ni belai tongkha hingke ba asugui tongmani bisma rok saka yakrok saka hingke ba res khalelai tongkha ta kok rok salai janja sinimani borok bai kok salai tongkha ta hingke tabuk hingke to chini panda tani nai tongkha hingke ba tabuk koi rok rwchapnai hingke amano tahan rok rwchapmani rok phunukana yango hani munilai tongo tabuk koi rok rwchapmani khnai naisidi norok tabuk phone je koi rok track thikungya kongke bachang yang haike rok tonglai kita video rok snamlai hingke kaki thajingo res khale puru maisalai bai tam photo buya sangno group khe hani sagongke ba borokno photo bujakliya ta video khai tongo amse bin mukhang nusnuk jakliya aing janla tei salni power mangsa kufor ngi tongsu norok nugui tongkhana hingke koi rok rwchapmani kisa khnai naisidi norok hingke tabuk to chini panda rok to paibai kha hingke oro church gana o kaisa bazar tongmla hingke bazar o kisa mukiting rok paina pokai gisong hingke ba berelai tonglai kha chini gari bo sokpai kubla hingke berelai tonglai kha ta hingke ching tabuk mukiting rok pailai gena mukiting pai puro rok norok no phunukana naitongni rok tam tam mukiting pai nyong no phunukana Hey, bisu, ni apa? Tempat ni kisah. Anya namanya lah bos. Makal jir tu tu. Asal kuliahnya ini sebelah Rang, amma kerja sekarang kau payment, kau biar kasih tu payment aja. 10 taka terpayment dah. Settle sih. An ke kisong mani pa tong.
tabuk hingke chong nogo spiroklai tongkha hingke no thangui norbai malai sinai ta hingke nai tong di norok che sagan video no tei tam tam khai norok no phunugui tongano lama hamya aro video rok khai toklebla hingke no thangui norbai malai mankhe ba malai ana hingke nai tong di norok che sak an video no nai di tabuk busuk satung tongkho sal kolok bula tabuk to hingke maising roke hor anda gunda rok sungui thangkamu tabuk chai tani bisik tamui tongjak pasta tamta tei hengi tongkha happen che satung thangya hingke abono bagan mamang ni ang usira hingke abono ta nogo thangai tonglai tabuk satung tabuk no nogo sokaya koi rirok slai nai rest kai tongo pentalawa hingke samung rok khainai ta kisa rest kai nai hingke abono ani video to asak nong sinai belai logi thangnai bla hingke asak nong sinai hingke pikaisena kotal video norok malai nai hingke abono norok an video no hamsagi sadagi tongo hingke like comment share subscribe khainani tapok di hingke asuk no hambai tata bye bye jokana no.